Molweni zithandwa zami Nkosi, ndivumeleni ndinibulise ngegama elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Namhlanje ndiza nomyalezo uthi uJehova phila. Sifunda incwadi kaEzekiel u16:6. Ndagqitha kuwe ndakubona ugqusha igazini lakho, ndathi kuwe usegazini lakho njalo phila. Usegazini lakho njalo phila. Lilizwi likaJehova eli lisithi kuwe phila. uJehova wadlula esimeni apho wawukhona egazini, ugqushalaza egazini kungekho umuntu uwoyileyo, wathi xa edlulayo wathetha amazwi okuphila phezu kwakho uthi phila. Namhlanje usatsho loo nto uthi phila kuwe esimeni ojongene naso njengabo kule meko ojongene nayo phila. Ungavumi ukufela kuloo ntlango ukuyo, uthi phila ngokuba kuye uJehova ayikho into enongenzeki. Into ehlula abantu ayimehluli yena uJehova. Amanzi ayaphuma, nditsho mna nasedwaleni elityeni ayaphuma amanzi ngokuba unguJehova wenceba zakhe othetha ukuphila phezu kwemeko yakho uthi phila. Noba kwenzeka ntoni phila, khetha ukuphila, mamela ilizwi lithi phila. Noba kwenzeka ntoni, isizathu sesikuphelele, sowungenasizathu soba uphile, sowungenasizathu soba uziphendulele, uthi uJehova usimakade umdali weentsuku zonke uthi phila. Kweso simo kuso uthetha ukuphila. Ndakathixo zigcine uphila, zigcine ekuphileni, funa ukuphila ngoba kuthiwe kuwe phila. Andiyazi imeko yakho ime njani, andikwazi uba udlula kweyiphi imeko yakho injani, ithemba likuphelele. Noba ithemba likuphelele, ithemba malibe lisekuthini kule nto ethi phila. Phila kweso simo sakho, kwelo gazi ukulo. Igazi yindawo engcolileyo, ufuna uba uhlanjwe ngamanzi, kodwa uthi phila. Othetha nawe ongumdali wakho uthetha ukuphila, kajonganga imeko yakho, uthetha nawe uthi phila ngokuba ulapha emhlabeni uphefumula ukuphila. Ukuphila kungumoya kaThixo, uthi phila kuwe. Nditsho sowureyitsiwe, uba ngabani ureyitsiwe, uThixo uthi kuwe phila, suzibulala. Suba savuma loo nto ikuwe ngaphakathi ekuqeleni nobana usobulewe, ingxenye yempilo yakho ibulewe, loo nto ayiyonyani. Uthi phila. Phila kuloo nto. Xa unocinga nje into yasemzimbeni, kunokuphila kwakho kungumoya wakho. Into esemzimbeni iyahlambeka, ayikho into engahlambeki noba ngathiwa ungcwele kanjani. Nditsho sekuthiwe mna kuwe unesinyama, uye enyangeni okanye emntwini okwazi ubona izinto, wathiwa kunelifu elikulandelayo, ndithi kuwe phila. Nditsho noba sowenzekelwe yi-miscarriage amaxesha amaninzi, ndithi kuwe uthi uThixo phila. Thetha ukuphila. Yabona xa usaphila nantoni nesenokwenzeka, uThixo senokwenza noba yintoni. Into efanele nje wena uhlale kuyo kusekuthini phila. Phila mntakaThixo, phila mntasekhaya, phila dadewethu, phila mfowethu. Noba ngabana akho kutya endlini, noba ngabana usebenzi, kodwa khetha into enye, umamela ilizwi likaThixo elithi kuwe phila. Ngoba uThixo uthetha nawe xa isithi phila. Nakanjani kufanelekile uqhubeke uphile, ngoba iintsikelelo zikaThixo zifika xa uphilile. UnguThixo wabaphilayo. Ndikuxela ngoAbraham, uIsaac neJacob bangabaphilayo ngoba uthi unguThixo wabaphilayo. Nawe njengangoku ungophilayo kuba esithi kuwe phila. Vumela ukuphila kube sempilweni yakho, ungalilahli ithemba. Noba ithemba selikulahlekele, seyisimo sesingasathembisi, noba sowusesigulweni esinjani, ulele esibhedlela, ulele phi, apho ulele khona ekhayeni lakho, ndithi kuwe apho undiva khona uthi uJehova phila. Loo nto ikuhlasele, loo nto ifike kuwe njengangoku ayizange azobulala, kodwa uthi kuwe phila. Khetha ukuphila, ungalilahli ithemba ekuphileni, phila. Yabona zinintsi izimo apha empilweni ezenza silahle ithemba, sincama ukuphila, siqonde uba hayi ukuphila akusekho. Kodwa xa ifika uThixo ufika nemessage kuwe ethi phila. Phila noba kunjani, phila noba imeko ime njani, kodwa wena khetha ukuphila, uphile. Ndithi inhliziyo yakho seyiphukile, sebekulahlile abantu, sebekushiyile abantu, sewaliwe, kodwa yazi into yobana uThixo uthi kuwe phila. Phila mntakaThixo, phila. Vuma ukuphila.
yamkela ukuphila kube kuwo, yonwaba ngoba ukuphila kusekonwabeni, yonwabela lento uThixo ethe phila. Unecebo ngempilo yakho, akanawuthi phila nje kanti akanacebo. Ufuna ukwengeza kuwe, uyengeze empilweni yakho. Asimamele simvuba uthini kwincwadi kaIsaiah 38:5. Yiya uthi kuHezekiya, utsho uYehova uThixo kaDavid uyihlo ukuthi, ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile iinyembezi zakho, uyabona ndiya kongezelela kwimihla yakho 15 leminyaka. Uyayiva ke lento ubuThixo uthi uvile umthandazo wakho. uThixo uyawuva umthandazo kuba uyahamba apha emhlabeni ajonge into esizenzayo, uyazibona into eziqhubekayo emhlabeni, nemithandazo yethu uyayibona, uyayiva, nenyembezi zethu ziyabonakala kuye. Yiloo nto ethi uza kwengeza iminyaka yokuphila. uHezekiya wasefikelwe imessage, sebemxelela abantu bathi kuye, uthi uThixo lungisa indlu yakho ngokuba awuzuvuka kule ndawo kuyo. Kodwa wakhala wajongisa kuThixo, wamkhumbuza uThixo ngezinto adlule kuzo nezinto azenzile nokuthembeka kwakhe uThixo. Uthi uThixo ndiwuvile umthandazo wakho, ndizibonile iinyembezi zakho, ndithi kuwe ndongeza kuwe ngoku 15 leminyaka, 15 years ngaphezu kweminyaka oyiphilile ngokuba umthandazo wakho ndikuvile. uThixo uvile kuloo meko kuyo, ukhalile kwevakala kuyo uSimakade. Ngoko imessage ayitshoyo kuwe uthi phila another 15 years. Phila, ungavumi ukufa. Noba sokuthiwani, noba abantu bafika nemessage bethi buyaphi, nokogqirha bekunike imessage enjani besithi bakunika iintsuku okanye bakunika iinyanga uba usaqhubeka uphila emhlabeni, kodwa uThixo uthi phila kweso sifo kuthiwa solapheki. uThixo uthi phila kulo mtshato udilikayo, kulo mtshato ubona ngathi awusenakamva. uThixo uthi phila kwabo bantwana ungazibuza bafida ntoni. uThixo uthi phila nakwezo test ozifelile, ucinga bafana besikolweni zawufeyila. uThixo uthi phila, ithemba lisekhona. As long as ba usaphila usengenza nantoni na, ngoba unguSimakade umdala wentsuku. Uyimihla yakho yokuphila emhlabeni, ubude bayo. Impilo yakho ndiyaxela mntasekhaya ibhaliwe, isencwadini kwi-library kaThixo ezulwini, kubhaliwe ngawo bempilo yakho izawuqala ihambe ide yogcinaphi iyofikelelaphi. Zibhaliwe zonke izinto. Bakhona uMikhayeli, bakhona uGabriel, akhona amaserafim, akhona amakherubim, ukhona nomoya engcwele uRuach Kodesh ukunceda uba zonke into ezabhalwa ngawe zizaliseke emthethweni kaThixo, ezwini likaThixo elisencwadini ayibhale ezulwini ngawe, ngoba impilo yakho ibalulekile kuThixo nenjongo apha emhlabeni. Phila, uthi phila uSimakade, uthi phila uJehova. Nditsho noba ngabana elizweni esikulo kuthiwa liyaphela ilizwe, sihlaselwa zicorona, emveni kwecorona sihlaselwa sisimo soqoqosho esishona phansi njengangoku, izinto zikhuphuka zidura, kubonakala nje ithemba lingekho. Ithi imeko yakho zibophe ngentambo uzibulale, ithi imeko yakho zidubule, imeko yakho isithi zityise utshefu. Ungavumi, uthi ndikhethe ukuphila ngoba uJehova uthe kumphila, ngoba uyayazi uba ekugqibeleni nguye ozawugqibela empilweni yakho ngeentsuku zobumnandi, azawuzizisa empilweni yakho. Yabona ungalilahli ithemba mntakabawo. Nonantsika noHagayi owayegxothwe nguSara wathi hambile esentlango, amanzi ephelile, ebenawo umntwana elambile engasenalibisi emabeleni akhe angamnika wona. umntwana ekhala enxaniwe, wammeka phaya umntwana sencamile uba ubomi bakhe buzawuphela. wathi andifuna ukumbona umntwana xa isweleka. Wahamba wabamgama, wakhala kuThixo, wayeva uThixo esezulwini isikhalo somntwana. Nesakho isikhalo siyavakala sangaphakathi, sosana elingaphakathi enhliziyweni yakho. umntwana ukuwe ukhalayo wasiva uJehova, wathumela ingelosi yakhe yaphendula yathi, ulilela ntoni? Yintoni ekulilisayo Hagari? Ngoko ke into eyenzeka kwathiwa umntwana mthathe umphathe ngezandla zakho, ngokuba umntwana akazufa, uzawenziwa isizwe esikhulu. uThixo uzakwenza isizwe esikhulu. Nditsho imeko yakho seyingasavumi, njengoba ubona amathemba ngathi aphelile, uzawaveza amanzi. uThixo uzaliveza icebo, uzayiveza indlela yokuphuma kule meko okuyo. uzawavula amehlo wakho njengoba amehlo kaHagari wawavula, wabona amanzi, wahamba oselisa umntwana waphila. Ndithetha ngawe nje, uIshmayeli waphila wasisizwe esikhulu. Nawe uzawuphila ube sisizwe esikhulu, uzawuphumelela ngokwecebo likaThixo elibhalwe ukuthi alifeyili icebo likaThixo, liyaphumelela ngempilo yakho, lizawuphumelela, ayikho emehlulayo.
ayikho enobanzima isandla sakhe sisifuthananga uba singangehli sizokusindisa. Indlebe yakhe ayivalwanga mthuthu. Indlebe yakhe ayikude uba ingangakuva, uyakuva uSimakade xa ukhala kuye, xa uzibika kuye, mntakaThixo mntakatata. Ndiyakuxelela ndithi kuwe, phila, ngoba kutsho uJehova, kutsho mna, kodwa kutsho umdali wakho uthi phila. Imeko seyingasavumi uba uphile, kodwa uthi phila. Khetha njalo, khetha ukuphila, khetha ukubambelela elizwini lakho uThixo elithi phila. Awuzufa kuloo matyalo kuwo, uzawuphuma ngoba uthi Thixo phila. Uzawuveza icebo loba uphume kuloo matyala ozibona untywila kuwo, uzawuveza indlela. Kuloo jelo uvalelwe kuyo uzawuphuma. Usuku lakho libhaliwe lokuphuma kwakho, nalo usuku lokuphuma. Njengoba wabakhona isuku lokungena kule ngxaki ongene kuyo, likhona nosuku lokuphuma. Njengoba yaqala le ngxaki kuyo, inalo nexesha layo lokuphelelwa. Nje wena isizathu ufana uhlale naso sesithi ayikho into emehlulayo uThixo. Noba sekuthethiwe kwagqitywa, kodwa ekugqibeleni ayikho emehlulayo uThixo. Akho meko angeke akwazi ukuyitshintsha. Yonke imeko uyakwazi ukuyitshintsha uSimakade uJehova, umdala wezinsuku kaAbraham, kaIsaac, kaJacob. Ndithela ngeNkosi uYesu Kristu mna emnyeno bawo uJehova, enamandla okuxolela izono emhlabeni, enamandla okuphilisa, enamandla okuvusa kwabafileyo. Nayiphi imeko iyaguqa ngalo eligama lakhe elikhulu asinike lona, likhulu ezulwini, likhulu emhlabeni, likhulu phansi komhlaba, nditsho naphansi kwamanzi. Ndithi kuwe mntakaba, ungavumi, mamela ilizwi likaThixo lithi phila. Uthi phila kweso simo sakho. Manje ndizawuvala, mandivale ngalamazwi afumaneka kwincwadi kaYohane 11:25. Waza wathi kuye uYesu, ndim uvuko, ndim ubomi. Lowo ukholwayo kum wodla ubomi nokuba ebefile. Nanso-ke into ofanele uyazi uba ubomi bukuye uYesu Kristu, uphila kuYesu Kristu. Uthi phila uJehova. Ayisithi phila, uthi phila ngobani? NgoYesu Kristu, ngethemba olibeke uYesu Kristu. Ba ayikho imeko emxa, needimoni ziyanqwala, zinqwala kuYesu Kristu, ziyaliphulaphula izwi lakhe, ziyamoyika ngoba ziyamazi uba ungumgwebi phezu kwazo iidimoni. Nditsho noba uhlaselwa sesinjani isilwane, nditsho noba kuthiwa uhlaselwe sesinjani isilwane, obo bumnyama, loo dimoni ikutshutshisayo izawuhamba ngegama likaYesu Kristu. uYesu Kristu unamandla usiguqula isimo sakho. Wena nomoya ongcwele ukhona emhlabeni ojonge imeko yakho, ujonge inhliziyo yakho, ujonge ingqondo yakho, ubucinga ntoni, athathe imessage esenhliziyweni yakho nasengqondweni yakho, ayihambise ayise kuJehova, kubuye impendulo kuwe. Impendulo izawufika ngoba uThixo uthe kuwe phila. Ungawukhethi ukufa, ungakufuni ukufa, ukulwe ukufa, ngoba kuthiwe kuwe phila. Kwaxelelwa nento yobana uzawengezela iminyaka, i-15 yonke yeminyaka izawengezwa uba uqhubeke uphile. Nditsho noba sokuthiweni ngempilo yakho, kwagqitywa, kwasayinwa, kodwa ndithi kuwe uthi uThixo phila. Wena nje hlale ekuthini uThixo uyaphila, futhi uThixo uthi ndiphile, ayikho imeko emehlulayo. Ndithi ke kuwe mntasekhaya, thatha uYesu Kristu, ngoba ukukuphila, ukuvuka, uvuko kukuye uYesu Kristu. Imeko kuye ukuze uvuke, funeka uthathe uYesu Kristu. Ukuze uthathe ukuphila, ukuthatha kuYesu Kristu. Ukuze uphile, uphila kuYesu Kristu, ukuze kwenzeke zonke izethembiso athembise ngazo uba uJehova usezulwini. Makube kuhle uthathe eso sigqibo. Makuluthi uthando lukaJehova libe phezu kwethu, ubukho beNkosi Yesu Kristu, ubudle nomoya oyingcwele, ngoku uhlale kunathi kude kunaphakade. Amen.